Oh Dio, oh Dio raga, oh mio Dio, oh mio Dio raga, tripla con due headshot raga, cosa? Tripla! Olè cazzo, cazzo di tripla, random come non so cosa sta tripla raga, mio Dio! Ho fatto un casino raga, non so che cazzo sia, ma ho fatto un casino, li vado ancora? No raga, cosa cazzo stava succedendo lì raga, mamma mia li ho distrutti! Oh mio Dio, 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 oh mio Dio! La sala è la lobby, non è la sala ovviamente cosa dico lobby Eh certo, perché non sono sinonimi, tranquillo Si l'ho fatta, si cazzo Ragazzi, non so se è venuto a un screen per tipo mezzo frame Ma era assurda questa, regà Porca troia, era assurda, regà Mamma mia che clip Oddio, regà Oddio, che clip Oh mio Dio, regà Cioè, quel noscope era assurdo, regà Ma proprio assurdo Mio Dio, poi si down, regà Che cazzo era Dai, cazzo, regà Oddio Oh mio Dio, regà Oddio, che cazzo ho fatto in live, regà Oh mio Dio Odette per due in switch su slums Ma stiamo scherzando, regà Ma stiamo scherzando